Boa tarde! Olá, pessoal! Bonjour, Luana, Jacqueline, Helena, Denise, Chris, Kenya, Kevin. E aí, gente, como estamos hoje? Tudo certo? Bonjour, eu continuo gripadinha. Desculpa, gente, o atrasozinho de hoje. Eu tava aí resolvendo as coisas técnicas. Meu Deus, né? É difícil assim, né? Eu não sou apenas professora de francês, né? Eu tenho muita. Em francês a gente fala plusieurs casquettes. É vários bonés, né? O boné da professora, o boné de sei lá o quê. Então tá, gente, vamos começar então. Tudo funcionando, oui, ok. Então, se estiver tudo funcionando, tá tudo ótimo. Quem tá aqui pela primeira vez, levanta a mão. Quem nunca participou até hoje. Muito bom. Estamos aqui para 1 hora de aula ao vivo, né? Uma primeira parte eu vou passar um conteúdo mais iniciante, né? Onde eu vou falar mais em português, passar umas coisas mais básicas, né? Quem nunca praticou francês na vida vai conseguir acompanhar. Quem já tem um pouco de base vai poder aproveitar para rever, né? E talvez corrigir algumas coisas. Fernanda está aqui pela primeira vez. Seja bem-vinda, Fernanda. Alexandre também. Muito bom. Gente, quem quiser depois também assistir às gravações, né? Tá tudo disponível aqui no canal. Os franceses tomam banho. Tá? E depois de meia horinha, né, a gente vai passar para o conteúdo intermediário avançado, tá bom? Então, nesse momento, eu vou falar exclusivamente em francês e passar um conteúdo um pouquinho mais aprofundado. O programa de hoje, quem me segue no Insta já sabe, com os iniciantes a gente vai falar do presente, né? Ontem, antes de ontem, eu falei sobre os princípios básicos da conjugação em francês e muitas pessoas pediram para falar mais especificamente dos tempos verbais. Então, hoje, legal, gente, muita gente está aqui pela primeira vez. Então, hoje, a gente vai falar do presente e com os intermediários avançados, a gente vai falar dos les pronoms compléments direct e indirect. Tá certo, gente? Vamos começar então. Quem puder, deixe seu like aqui para mim, para incentivar o meu trabalho, para apoiar, para o YouTube saber que vocês estão gostando do que eu estou fazendo aqui com vocês. Tá bom, gente? Então, vou compartilhar aqui minha tela de Word. Ok, esse projeto chama Francês Todo Dia. Aujourd'hui, nous sommes le mercredi 1er avril et nous allons commencer avec le niveau débutant. D'accord, et nous allons parler de la conjugaison, le présent. Ok, gente, muito bem. Então, antes de falar da conjugação, de entrar nos detalhes da conjugação, eu queria dizer que o presente se usa para falar de um fato geral, né? Para fazer Geralidade, não sei como se diz isso em português. Generalizar. Tá. Faire des généralités. Por exemplo, les Français prennent des douches. Les Français prennent des douches. Os franceses tomam banho. Tá bom? Não, gente, isso não é provocação. Bom, ok, só um pouco. Então, vou aumentar um pouquinho aqui o meu Word. Mas qualquer coisa, gente, vocês podem
podem colocar tela cheia, né, para ver bem. Há uma outra coisa, antes de que alguém já fale, né, quem não consegue enxergar bem o que está escrito, tem que mexer na qualidade do seu YouTube. Então, tem que clicar na rodinha embaixo à direita e escolher qualidade 720, tá bom? Que resolve. O que eu ia dizer? Então, les Français prennent des douches. Os franceses tomam banho. É uma coisa geral, tá bom? Ok, é que nem em português, muito tranquilo. Para falar de algo que acontece sempre, para falar de um hábito, né? Parler d'une habitude, de um hábito. Hábito em francês se diz habitude. Por exemplo, le matin, je mange du pain. Ok, de manhã eu como pão. Alors, on utilise le présent. Você usa o presente, tá? Tranquilo, muito fácil. Agora, isso é importante. Para falar de algo que está acontecendo agora. Tá bom? Estou na aula ao vivo? Sim, você está na aula ao vivo. Você está no lugar certo. Oui, nous sommes en direct. Poisson d'avril. É porque hoje é o dia 1º de abril, né? É o dia que a gente faz piadinha. Mas eu não tive muito tempo de preparar piadinha, então não vai ter, não. Ok. Então, para falar de algo que está acontecendo agora, né? Por parler. D'un événement ou de quelque chose, vamos falar d'un événement en cours, né? Um evento acontecendo agora. Isso aqui realmente é um pouco diferente do português, porque nesse caso, em português, vocês usariam, principalmente no português do Brasil, vocês usam o gerúndio, não é? Vocês falam, ah, eu estou estudando francês. Mas em francês não se usa o gerúndio, assim, para falar de algo que está acontecendo agora. Se usa simplesmente o presente. Donc, par exemple, je donne un cours de français. Je donne un cours de français en ce moment. Je donne un cours de français en ce moment. Eu dou uma aula de francês neste momento. Estou dando uma aula de francês neste momento. Tá bom, gente? Então, isso é um pouquinho diferente do português do Brasil. Ok? Vamos agora falar um pouco, então, da conjugação. Quem participou da. Sim, Mayra, existe sim o gerúndio em francês. Existe sim, e ele se usa, só que em casos um pouco diferente do português. Eu incentivo quem quiser aprender mais, eu posso fazer uma aula por aqui, mas eu tenho um vídeo sobre isso no canal. Então, vocês podem procurar Gerundif, tá? Que vocês vão. Eu explico tudo. E existe sim quem colocou. Bárbara, je suis en train de. Existe sim, mas não vou falar agora, né? Porque o assunto de hoje é o presente, mas existe. Kevin também colocou, existe sim essa expressão en train de, que é para falar de uma coisa no momento. Mas vocês podem simplesmente usar o presente, le présent de l'indicatif, para falar de algo que está acontecendo agora. Ok. Então vamos lá. Os verbos do primeiro grupo. Quem participou do ao vivo sobre os princípios da conjugação já sabe que tem três grupos de verbos. E o primeiro são os verbos que terminam com er. Eu vou pegar aqui um exemplo, vou pegar o verbo parler. Parler é um verbo do primeiro grupo, a gente vê isso porque a terminação é er, né? E a gente vai pegar o radical, le radical du verbe. Donc, o radical é a base do verbo, tirando a terminação.
Correto? Então, a gente coloca, né? Eu já falei das pessoas, dos pronomes sujeitos, né? Les pronoms personnels, les pronoms sujets. Je parle. Tu parles. Il parle. Elle parle. Et on parle também, né? A gente fala. Nous parlons. Vous parlez. Il parle. Elle parle. D'accord? Ok, tudo certo? Então é bem tranquilo, né? Oscar, ce n'est pas la mer à boire. Non, ce n'est pas la mer à boire, Oscar. Et en plus, ça rime. Então, as terminações são essas. E, ES, E, ONS, EZ, EN, pardon, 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 ENT. Hop là. Sobre a pronúncia, eu vou dar umas dicas importantes. O E final, quando ele não tem acento, ele é mudo, tá? Então, por exemplo, aqui a pronúncia certa é je parle. Je parle. Quem estiver em casa assim, sem ninguém para ouvir, ou quem não se importa, pode ficar repetindo. É bem importante isso, trabalhar sempre a pronúncia, tá bom? Je parle. Cuidado, por favor, de não falar je parlais. Je parlais. Je parlais é errado. E é realmente bem comum, né? Até dos avançados esquecerem um pouco e pronunciar esse E. Não, ele é mudo. Então a gente tem que meio que pronunciar assim, ó. Je parle. Termina no L. Je parle. E o je, a mesma coisa. A pronúncia é bem je. Je. Não é G. É je. Je parle. Ok? Tu parles. Mesma pronúncia, il parle, mesma pronúncia, nous parlons, esse é son nasal, né? O N tem som de on, nous parlons, et vous parlez, aí sim, tem som de E, vous parlez, il parle, isso é muito importante, gente, esse ENT que normalmente a gente pronunciaria. Pronunciaria en, aqui, quando ele é a marca da conjugação da terceira pessoa do plural, ele é mudo. Ou seja, a pronúncia vai ser a mesma. E a Carmen falou certo. Donc, pour parler, ce sont trois prononciations seulement. Oui, parle, parle, aqui, ó, parle, parle. Parle, parle, une prononciation. Parlons, deux prononciations. Parler, trois prononciations. E aí eu sei que alguns de vocês vão dizer: Ah, mas como que eu vou diferenciar il parle no singular do il parle no plural? Vai ser o contexto, tá? Vai ser o contexto. Ou, dependendo, eu vou pegar outro verbo para mostrar alguma coisa para vocês. Por exemplo, o verbo aimer, que é gostar, amar, tá? Essas coisas. Primeiro, j'aime. Então a gente pega o radical, né? A base do verbo, que é essa aqui, tá? E a gente vai acrescentar as mesmas terminações. Vocês podem ver que o je vira o j apóstrofe porque o verbo começa com vogal. Tá bom? Então, j'aime, tu aimes. Lembrando vocês, eu falei bastante por aqui, mas o tu, ele não vira T apóstrofe. Tu aimes, il aime. Nous aimons, ok, pas de problème. Vous aimez. E aqui, gente, olha só. Ils aiment.
Aqui sim vai ter uma diferença. É, aqui vai ter uma diferença. Merci. Porque a gente vai fazer a ligação. Tô falando merci porque chegou o meu café. Gente, as minhas condições de trabalho só estão melhorando, né? Agora café. Amanhã eu vou querer também uma massagenzinha aqui, tá? Ilzema. Tá, então aqui a gente faz a ligação. Então vocês já podem ver que com o verbo que começa com vogal tem uma diferença entre ilema no singular e ilzem no plural. Correto? É, porque se o um significa a gente, a conjugação não é a mesma de nós. Roberta, é a mesma coisa do português. Você não fala a gente falamos. Você não conjuga o verbo como se fosse nós. Você conjuga na terceira pessoa do singular. Você fala a gente fala, correto? Então é a mesma coisa em francês. Ele tem valor de nós, mas ele se conjuga na terceira pessoa do singular. Tá bom? Ok. Mais perguntas? Interagindo, muito bom. Perfeito. Amores, vamos continuar então. É, queria só tocar rapidinho no assunto de verbo pronominal, le verbo pronominal, rapidinho. Inclusive, tem vídeo, tem três vídeos também sobre o assunto no canal. Não sei nem por que que eu tô aparecendo aqui na hora do almoço, porque já tem tudo no canal. Brincadeira, bem melhor aqui que eu posso responder as perguntas de vocês. É, le verbo pronominal. Tá, um verbo pronominal, né? Ele tem um pronome. Sim, obrigada, Serim. Quanto que vocês me pagam para dizer isso? É, por exemplo, um verbo se laver. Se laver, que é tipo se lavar. Ou seria também tomar banho. Não, se a gente, quando a gente traduz assim no dia a dia. É se laver, se lavar. Então, tem que acrescentar o pronome. Eu vou passar. Je me lave. Então, a conjugação vai ser aqui a mesma, né? Vamos pegar o radical, a base do verbo e acrescentar as terminações. Não tem nenhuma dificuldade. Opa! Ok, tu te laves, il se lave, nous lavons, vous lavez et elle se lave. Aqui é só para mostrar para vocês como que fica o pronomezinho aqui. É me, tá? Pegar uma outra cor aqui. Um peu de rose. Allez. Um peu de violet. Je me la... Me, te, se, nous. Aqui é igual do pronome sujeito. Vous, mesma coisa. E se. Ok? Então, na terceira pessoa, né? O pronome fica igual. Então, mesma coisa, né? Elle se lave. Vai ser a mesma pronúncia. Elle se lave, elle se lave. Tá? Mas era realmente mais para mostrar o pronome. Sim, igual o verbo s'appeler. Exatamente. Então, no caso do verbo s'appeler, Raquel, é um pouco diferente, né? S'appeler. Porque o verbo começa com vogal, então vai dar je m'appelle, tá? Tu t'appelles, ok? Il s'appelle, ok? Nous appelons, oui. Vous vous appelez, ok? Et il s'appelle. Então, esse verbo aqui, ele é um verbo do primeiro grupo,
Ele é um verbo que a gente considera regular na conjugação, mas ele tem uma particularidade. Aqui ele dobra o L, tá? Je m'appelle. E aí o E tem som de E. Je m'appelle, tu t'appelles, il s'appelle. E aqui ele tem só um L. Na primeira e segunda pessoa do plural. Então aqui o E vai ter som de E. Nous nous appelons, vous vous appelez, il s'appelle novamente. Tá bom? As pronúncias da conjugação do vous e o infinitivo são as mesmas? Sim. Por quê, gente? Porque EZ tem som de E. Assim como ER também tem som de E, e assim como E acento agudo também tem som de E, e também ET tem som de E. Entendeu? O som E, ele tem muitas formas de se escrever, tá bom? E aqui, qual é a regra do apóstrofo, né, Vitor? Então aqui, os pronomes, né, quando eles estão antes de uma palavra que começa com vogal, aí eles vão sofrer a elision. A gente chama isso de elision. Então, realmente, né, vai ser je m'appelle, tu t'appelles, il s'appelle. O nous e o vous já não sofrem a elision. Et il s'appelle. Tá bom, gente? O que é se laver? É se lavar, se banhar, tomar banho, tá? Ok? Muito bom! Ok, eu continuo porque, gente, a gente já passou muito tempo e a gente nem chegou no segundo grupo. Ok, le deuxième groupe. Gente, eu falei, quando falei dos princípios da conjugação, que o segundo grupo são verbos que terminam com IR, tá bom? Por exemplo, choisir. Choisir. Perdão, deixa eu corrigir esse negócio aqui. Quick. Ok, choisir, que significa escolher. Ele é um verbo do segundo grupo. Como eu falei outro dia, todos os verbos do segundo grupo terminam com IR. Mas não todos os verbos que terminam com IR são do segundo grupo. Por exemplo, dormir. Dormir, ele termina com IR, mas ele faz parte do terceiro grupo. Também, por exemplo, partir. Tá? Então, vai ser bastante da prática para saber. Mas vamos concentrar aqui no segundo grupo. Então, segundo grupo, nós temos, por exemplo, choisir. Então, a gente vai fazer a mesma coisa. A gente vai pegar o radical do verbo, que é choisir, tá? E a gente vai colocar as terminações. E as terminações quais são? Eu vou passar isso para vocês. Je choisis, tu choisis. Ah, peraí, eu me colocou esse formato aqui. Ok, je choisis, tu choisis. Elle choisit, IT. Nous choisissons. Tem gente ainda no Insta? Tá rolando o Insta? Oi, 90 Instagram! pessoas. 90 pessoas aqui acompanhando no Instagram. Depois podem assistir no YouTube para ver tudo que eu estou escrevendo. Vous choisissez, vocês escolhem. E elles choisissent. Choisissent. Ok. Então, as terminações, gente. As terminações. IS, IS, IT. I son, IC e IS. Aqui coloquei uma mais, pronto. Ok, isso aqui são as terminações. Sim, tinha alguém perguntando a diferença entre elision e liaison, né? A elision é quando a gente encurta a palavra e bota um apóstrofo. E a liaison é a ligação, é quando a gente faz uma pronúncia
ligando a última consoante de uma palavra com a vogal da palavra seguinte. Então, gente, pronto, né? Vocês conhecem essas terminações, né? Do segundo grupo. Então, depois, qualquer verbo, vocês conseguem conjugar, né? Vou pegar outro. Por exemplo, fournir. Fournir, que é fornecer, né? O quê? Je fournis. Tu fournis. Ils, elles. On fournit, nous, alors, attention, cuidado para não falar nous fournons, hein? Nous, c'est nous, nous fournissons, hein? C'est bien ça, la terminaison, vous fournissez et ils fournissent. E aí, mesma coisa, né? Aqui, ó, o ENT não se pronuncia. Ok, tá bom, gente? Esse segundo grupo, ele tem menos verbos, tá? Esse segundo grupo, ele tem menos verbos. E depois nós temos o terceiro grupo. E o terceiro grupo são os verbos irregulares. No terceiro grupo, não tem... No terceiro grupo, não tem... Não tem regras. Sim, tem alguns verbos que funcionam igual, né? Mas de forma geral, vai ser a prática. O que que eu recomendo? Eu já dei, quando falei dos princípios da conjugação, eu já dei os principais verbos que tem que conhecer. Por exemplo, o verbo être, tá? Que é je suis, tu es, il est, nous sommes. Vous êtes et ils sont. Vocês podem ver que é totalmente irregular, tá? Não tem jeito, tem que aprender, né? Tem que conhecer. Celine, como faço para saber se os verbos terminados em ir são do segundo ou terceiro grupo? Teria que conhecer o participe présent. Porque o participe présent é diferente do verbo do segundo e do terceiro grupo. Mas é mais uma coisa para você saber. Então, na verdade, é simplesmente a prática. Tem que decorar, tá? Você, por exemplo, eu tinha dado o verbo dormir. Dormir. Aí você vai aprender que a conjugação é je dors, tu dors, il dort. Nous dormons, né? Não é nous dormissons, é nous dormons. Vous dormez, il dort. É da prática, tá? Não tem, não, eu não tenho outro segredo nem nada, tá bom? Tem que conhecer também o verbo avoir. O verbo avoir é j'ai. E aí, gente, eu vou insistir aqui um pouquinho. Sobre a pronúncia, porque tem muitas pessoas que me perguntam, né? Celine, como que qual a diferença da pronúncia entre je e j'ai? Então, j'ai significa, né, eu tenho, e a pronúncia é bem j'ai. J'ai com a boca aberta, né, sorrindo. J'ai, j'ai. E o pronome sujeito, je, a pronúncia é je, tá? Je, mais fechado, tem que meio que parecer um O assim. Um O. Je, tá bom? Isso é a diferença. Então, je é eu tenho. Je, tu as. Il a, nous avons, vous avez et ils ont. Então, gente, quando vocês precisam de alguma coisa, de algum verbo, é bom ir procurar, né? E decorar a conjugação. Por exemplo,
Sinceramente, tem umas conjugações que vocês não vão precisar muito, né? Por exemplo, se a gente pegar o verbo, sei lá, o verbo mettre, que eu tenho um vídeo sobre ele e eu sempre falo sobre ele. Vocês vão usar bastante je mets, que é eu coloco, eu ponho ou eu visto, né? Pode usar também tu mets. Mas, por exemplo, o nous mettons, vocês vão usar muito menos, entendeu? É, ils mettent, talvez também. Vocês estão entendendo o que quero dizer? Que às vezes não precisa decorar toda a conjugação do verbo inteiro, né? É, vocês têm que. Eu tenho alguns verbos que eu não sei conjugar em certas conjugações. Eu estou falando em português, né? Bom, talvez em francês também, inclusive. Tem alguns verbos que eu raramente vou conjugar em tal pessoa, em tal tempo verbal. Entendeu? Então, o importante é realmente a prática. Correto? O que, gente? É isso, né? A gente viu, vou botar aqui, bastante coisa, né? A gente viu bastante coisa já. Sim, tem aplicativos, tem site também, né? Eu uso bastante, le conjugueur, não é? Le conjugueur, eu uso bastante. Uso também o site do Figaro, conjuguei, eu não lembro o site, mas enfim, se vocês colocam na pesquisa na internet, conjugaison, né? Conjugaison, eu posso até aqui, ó, vou compartilhar aqui com vocês, pesquisa internet, aqui, ó, colocam aqui, conjugaison de manger. Conjugaison de manger. Conjugaison manger. Eu vou muito nessa. Le conjugueur. Hop. E aí, minha internet. Tá, eu tenho esses negócios de internet. Eu não consigo entrar em todos os sites. Ele demora. Mas é isso. Vocês veem que tem milhões de sites com todas as conjugações, né? Então, vocês entram aqui, gente. Tem tudo, né? Todos os tempos, présent, passé composé, imparfait, tá? E tudo mais. Tá bom, gente? É isso. E aí, somos mais de 500 reunidos nesse momento para aprender juntos. Espero que vocês tenham gostado, né? Foi realmente uma. Assim, a gente não passou tanto tempo sobre os irregulares, porque, bom, né, eu passei outro dia a lista dos principais que tem que conhecer, e na verdade, toda vez que vocês precisam de alguma coisa, vocês vão pesquisar e vocês vão decorar, tá? Não tem mais segredo. Qual tempo melhor para decorar? Ah, isso que eu falei outro dia, né? Segundo eu, os quatro primeiros tempos que vocês têm que aprender é o presente, a construção do futuro próximo, que é eu vou comer, je vais manger, o passé composé e o imparfait. Esses dois são os dois tempos usados para falar no passado. Conhecendo já esses quatro tempos verbais, vocês já conseguem se virar, sobreviver. Tá bom? Muito bom, gente! Eu vou agora passar no momento intermediário avançado. Então eu vou falar em francês, tá? Mas queria dizer para vocês que quem é iniciante, mas quiser se desafiar, sair um pouco da zona de conforto, pode, claro, ficar aqui comigo e tentar acompanhar, né? Quem quiser sair, pode sair. Deixe seu like antes de sair, por favor. E apareça também amanhã, meio-dia. Eu estarei aqui novamente. Lógico. E se tiver intermediários que acabaram de entrar, sejam bem-vindos. Eu vou passar agora pelo francês. Ok? Muito bom.
Très bien, très bien. Je dis que je vais parler en français, je commence déjà à parler en portugais. Je vais boire un petit peu d'eau. Donc aujourd'hui, mes intermédiaires avancés. Oui, Lucas, tu vas relever le défi. Bravo, Lucas. Super, Valeria. Génial. Donc, qu'est-ce que je voulais dire? Ouais, aujourd'hui, nous allons parler des pronoms compléments directs et indirects. D'accord? Je vois que le pronom complément, c'est vraiment un sujet que vous adorez. Moi, j'adore les pronoms compléments directs. Non, mais je sais que c'est un sujet qui cause beaucoup de... qui crée beaucoup de questions. Je sais que c'est toujours un peu confus, etc., etc. Donc j'espère que je vais vous aider un petit peu plus. Donc nous avons déjà vu deux pronoms ici hein, pendant ces cours. Nous avons vu le pronom Y hein, qui s'utilise pour un lieu. Oh, je vais partager alors mon écran. Oh là là, je suis un peu enrhumée, hein, mes amis. Donc, nous avons déjà vu, juste pour faire un petit résumé, hein, nous avons vu le pronom complément en déjà. Nous avons vu en. Et nous avons vu que en, il remplace les participes. Je vais faire un résumé très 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 rapide. Il remplace les participes et il remplace aussi il remplace aussi les mots, on va dire, introduits par la préposition de. D'accord? Bon, ok. Nous avons aussi vu, c'était quand? C'était hier, le pronom Y. Non, c'était pas hier. C'était hier. Oui, c'était hier. Qui remplace un lieu, un endroit, ou qui remplace aussi, j'ai mis le mot. Les mots introduits par la préposition à. Ok. Donc on a déjà vu ces deux-là. Et maintenant nous allons voir les pronoms directs et les pronoms compléments hein, directs. Je vais mettre complément, hein, ce sera plus clair. Les pronoms compléments directs. Et les pronoms compléments indirects. Hoje on está entendendo uns 5%. Mas se você ficar todo dia e você aumentar 2% cada dia, já vai valer bastante a pena. Ok, oui, c'était hier. Très bien, qu'on a vu le pronom Y. Donc, les pronoms compléments, mes amis. Les pronoms compléments directs. Donc les pronoms compléments, de toute façon, on a déjà vu qu'ils servent à éviter une répétition. D'accord? Donc les pronoms compléments directs, ils remplacent des noms de personnes, des noms de personnes ou de choses. Point. Des noms de personnes ou de choses. D'accord? Ils répondent à la question. Ils répondent à la question qui? Quoi? Je vais expliquer, je vais donner des exemples, hein. Calmez-vous, calmez-vous. Je vois. Parfois, quand je commence à donner des explications très théoriques, comme ça, il y a des personnes qui ont envie de partir en claquant la porte. D'accord? Ok. En et i sont directs ou indirects? Là, il n'y a pas de questions à se poser pour en et i. D'accord? Alors, en et i, ils sont indirects, mais il n'y a pas de question pour ça, parce qu'ils remplacent d'autres choses. Je vais expliquer tout ici, hein, ça va être beaucoup plus clair. Allons doucement, chaque chose en son temps. Donc, par exemple, je regarde mon chat. Je regarde mon chat. Estou olhando meu gato.
On va vouloir remplacer mon chat. Pour remplacer mon chat, on va utiliser je le regarde, qui serait en portugais et au olho. D'accord? Donc le ici substitue mon chat. Mes amis, je crois que nous avons une petite catastrophe ici. Je regarde mon chat, pas de problème. Je le regarde. Je regarde mon chat, je le regarde. Ça va? Donc, on a ici un premier complément direct. Gente, mes amis, pourquoi est-ce que c'est direct? Ça, c'est un petit moyen mémotechnique, hein, parce que souvent, on me dit « Ah, c'est quoi la différence entre les directs et indirects ?» Je vais donner cette réponse. Parce que entre le verbe et le complément, il n'y a pas de préposition, il n'y a rien. Le complément vient directement. Regarde, hein, le verbe, et mon chat. Je donne un autre exemple avec du féminin. D'accord? Par exemple, je prends ma tasse de café. Je prends ma tasse de café. D'accord? Je la prends. C'est le féminin. Je prends ma tasse de café. Je la prends. Et au a pego. Et au atomo. Et au apego. D'accord? Je ne sais pas si ma train. Trouxe o café e quebrou a xícara. Oui, c'est un peu ça. Ok. Uhum. Parece que é o mesmo uso do i. Não, não é o mesmo uso do i, né? Aqui, c'est vraiment, ici, c'est vraiment un pronom complément direct. D'accord? Donc, je l'apprends. Donc, le là, il substitue ma tasse de café. Bon, ici, j'ai utilisé d'ailleurs des possessifs, mais ce n'est pas obligatoire. Hein. Par exemple, qu'est-ce qu'on pourrait dire? J'adore les livres pour enfants. J'adore les livres pour enfants. Dominique, si tu regardes, ouais, tu es là. Maman, est-ce que ici à enfant, je dois mettre un S ou pas? Je pense qu'on peut mettre les deux, on peut faire avec ou sans S. Dis-moi ce qui est le mieux. Est-ce que c'est mieux de dire j'adore les livres pour enfants avec un S ou sans S? Moi, je pense que ça n'a pas vraiment d'importance. Mais dis-moi. Oui, prendre est un verbe irrégulier, bien sûr. D'accord? Donc, j'adore les livres pour enfants. Je les adore. Et os adoro. Quoi? Les livres pour enfants. Donc, regardez. Si je prends ma petite question ici, ça répond à la question qui et quoi? Eh bien, ici, on peut voir, hein? Je regarde mon chat. Je regarde qui? Mon chat. Je prends ma tasse de café. Je prends quoi? Ma tasse de café. J'adore les livres pour enfants. J'adore quoi? Oui. Les livres. Donc, on peut mettre un S ou pas de S ici. Ça n'a pas d'importance. D'accord? Donc, j'ai dit qu'on pouvait mettre une personne, hein, mais par exemple, je pourrais dire j'adore Paul et Marie. J'adore Paul et Marie. Je les adore. Donc, vous pouvez voir qu'on peut vraiment parler de personnes ou de choses. Hein, personne ou chose. Ça va, mes amis? Donc, ok, je pense que là, c'est assez facile.
faz uma frase no plural. Então eu fiz, tá? Então tá tranquilo. Ok. Donc ça c'est pour les pronoms directs. Donc les pronoms directs, ils vont varier selon les personnes. Donc qu'est-ce que ça va être les pronoms directs? Ça va être me. D'accord. Te. Ok. Le. Là, comme nous avons vu ici. Le, là. Me, te, le, là. Nous, vous, les. Voilà, ça ce sont les pronoms. Les pronoms compléments directs. Les pronoms compléments directs. Donc j'ai insisté plutôt sur la troisième personne parce que vous voyez que ici, me, te, nous, vous. C'est assez facile. D'accord? Mais le est là et les, c'est important de connaître. Ça va? Donc, par exemple, si je vous dis, je vais prendre une phrase. Et vous faites, ou, ouais, vous faites. Et vous faites ces exercices. Vous faites ces exercices le matin. Qu'est-ce que vous pouvez me répondre ici? Vous faites ces exercices le matin? Est-ce que vous pouvez, s'il vous plaît, maintenant, me transformer cette phrase en utilisant un pronom complément direct? Allez-y, j'attends vos commentaires. Ah oui, je peux donner bien sûr, Marie, une phrase négative. Hein. Tiens, ben on peut le faire ici. On va faire une phrase négative ici. Alors, qu'est-ce que vous me dites? Vous faites ces exercices le matin? Vocês fazem esses exercícios de manhã? Comment est-ce qu'on peut répondre ici? On peut dire non, je ne. Oh, vous primero responder no affirmativo para fazer tranquilo. Oui, je l'ai fait le matin. D'accord? Alors, il faut conjuguer. Ou vous l'avez fait le matin. Oui, très bien. Si on veut reprendre la question, très bien. Vous l'avez faite le matin? Très bien. Oui, je l'ai fait le matin. D'accord. Très bien, Marianne. Non, je ne l'ai fait pas le matin. Non, je ne l'ai fait pas le matin. Je l'ai fait le soir. D'accord? Ça va? Ok, donc vous avez compris hein, le principe. Ça, c'est dans une phrase. Donc, vous pouvez voir que dans une phrase affirmative, le pronom complément, hein, comme toujours, il vient juste avant le verbe. D'accord? La différence, c'est à l'impératif, par exemple. Oui, à l'impératif, il vient après le verbe. Mais dans une phrase normale, il vient avant le verbe. Oui, je l'ai fait le matin. Et quand on a une phrase négative, je ne l'ai fait, même chose, hein, il vient juste avant le verbe. Super. Vous l'avez faite. Et eu posso dizer, vous l'avez faite. Exactement. Très bien. Superbe. Alors, on continue maintenant avec les pronoms indirects. Haha, ben oui, évidemment, hein. On a parlé des pronoms directs, donc on va parler des pronoms indirects. Donc, les pronoms indirects, ils remplacent. Ils remplacent des noms de personnes uniquement, introduits, précédés de la préposition à.
Donc vous voyez déjà que ça va être indirect parce qu'il y a une préposition. Quand avant, le complément venait directement après le verbe, c'était un pronom complet, c'était direct. Maintenant, ça ne va pas venir directement puisqu'il va y avoir une petite préposition entre le verbe et le complément. Donc, ils répondent à la question. Ils répondent à la question. À la question. À qui? À qui? Donc, c'est différent. Ok? Oui, très bien. Non precisa colocar o comentário tantas vezes. Ok. Super, très bien. Oui, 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 oui. Elle lui parle. Ok. Donc, je donne un exemple. Je vais pegar o exemple do Nissan. Je parle à... Je parle à... Mon chat. Je parle à mon chat. Et je vous rappelle qu'en français, un animal, on le considère comme une personne. C'est pas comme en anglais. D'accord? Donc, par exemple, je parle à Spoutnik. Hein, je parle à Spoutnik. C'est bien considéré ici comme la troisième personne du singulier « il ». D'accord, c'est pas comme en anglais où en anglais on va dire it. D'accord. Donc je parle à Spoutnik. Pour transformer, on va prendre je lui parle. Je lui parle. Donc je parle à Spoutnik, je lui parle. Et regardez bien ici ce qui est intéressant. Spoutnik, c'est masculin. Parce que c'est un chat mâle. D'accord? Ouais, je vais prendre autre chose parce que je parle à Pierre. Ok. Je parle à Pierre. Ça va être plus facile. Et maintenant, si je dis je parle à Marie, c'est féminin, n'est-ce pas? Alors, comment est-ce qu'on va pouvoir substituer à Marie ici? Est-ce que quelqu'un peut me répondre? Est-ce que quelqu'un peut me répondre? Je parle à Marie. Oui, Fernanda, ino feminino. Ouais, eu tô perguntando para vocês. Levo bronca? Claro que não, ninguém leva bronca. Aqui é tudo numa boa. Ih, paz e amor aqui nesse canal, gente. Todo mundo está aqui por prazer. Oui, alors. Je parle à lui, non, Juliana. Gostei da sua pergunta, Juliana. Non pode. É errado, je parle à lui. Je parle à lui. Está errado. Isso não está correto. C'est je lui parle. Alors, je lui parle. Oh, a Esmeralda. Falo certo, je parle à lui. Je lui parle, très bien, Roberta. Et Gina aussi, exactement. Ça, c'est une petite particularité. Hein. C'est que c'est la même chose au masculin et au féminin. Je lui parle. C'est la même chose. Ok, on pourrait dire je parle avec elle. Ouais, ce serait... Mais bon, je lui parle, c'est mieux. D'accord. Disons que quand on utilise « je parle avec elle », on donne un autre sens au verbe « parler ». Ici, hein, on est vraiment dans les pronoms compléments indirects. Donc, c'est « lui ». Et maintenant, on va donner bien sûr un exemple au pluriel. Hein, « je parle ». Parce que, pour terminer pour le « avec », si c'était ici « je parle avec Pierre », alors oui, ce serait « je parle avec lui ». Mais ici, c'est « je parle à Pierre ». Donc, c'est « je lui parle ». Mais si je dis « je parle à Pierre »,
et mari, comment est-ce qu'on va dire? Eh bien ici, le pronom complément indirect pluriel, c'est je leur parle. Je leur parle. D'accord? Non. Alors, quand on utilise le verbe penser, hein, si c'est avec une chose, on va utiliser le pronom Y, j'y pense. Et si c'est avec une personne, on va dire je pense à elle. D'accord? J'y viens, j'y viens. Donc, je vais vous donner ici les pronoms compléments indirects. Les pronoms compléments indirects. Et donc, vous allez voir que c'est assez facile parce qu'ils sont identiques à la première et à la deuxième personne. Ensuite, à la troisième personne, c'est lui. Ensuite, c'est nous et vous, à nouveau. Et ensuite, leur. Donc, vous pouvez voir hein, qu'ils sont identiques pour le me, le te, le nous et le vous. Et ils changent toujours à la troisième personne. Donc, à la troisième personne, c'est lui et leur. D'accord? Donc, je vais donner ici les principaux. Donc, en général, d'accord, on utilise les pronoms compléments indirects avec les verbes de communication. D'accord, c'est le principe général. Bien sûr qu'il y a plein d'exceptions. Donc, par exemple, pour répondre à la question, penser, ce n'est pas un verbe de communication. Quelle est la différence entre le pronom tonique et le pronom complément? Il va être utilisé simplement dans des cas différents. Donc, par exemple, là où le pronom complément, il substitue à Pierre, le pronom tonique, il va être utilisé avec une préposition. Donc, c'est différent. Mais je sais que ça prête à confusion parce que, par exemple, lui... Ça peut être un complément indirect et ça peut aussi être un pronom tonique. D'accord? Donc, muita kama nessa hora. Eux, c'est un pronom tonique aussi. Oh, les pronoms toniques, je sais, eu acho que vou confundir vocês mais ainda se eu colocar isso, mas vocês estão perguntando, então vou escrever, né? Les pronoms toniques, ils sont très différents. C'est moi, toi, lui, elle, nous. Là, c'est bien, c'est facile, c'est toujours la même chose. Hein. Vous et eux, elle. Ça, c'est les pronoms toniques. D'accord? Donc, vous voyez qu'ils sont différents. Qual a diferença de pronúncia de Marie, o nome, e Marie de esposo? Não tem diferença. É Marie, Suelen. C'est la même chose. D'accord. Quand nous avons les... Oh, non, Nissan qui a une question bien avancée. Quand nous avons les deux pronoms, comment est-ce que nous faisons? Direct et indirect. Par exemple. Je donne la pomme à ma mère. Je donne la pomme à ma mère. Non, je donne la pomme à Blanche-Neige. Oui, je suis une sorcière. Je donne la pomme à Blanche-Neige. Je ne sais même pas s'il faut un tiret entre les deux. Je donne la pomme à Blanche-Neige. On a ici deux choses. On a le pronom complément direct, la pomme, le complément direct, et le complément indirect, à Blanche-Neige. D'accord? Donc,
Effectivement, ici c'est une question bien avancée. Je la lui donne. Olha só. Então aqui o la va substituer la pomme et o lui va substituer à Blanche-Neige. Donc dans ces cas-là, le pronom complément direct doit venir avant le pronom complément indirect. Je la lui donne. Bon là, ça demande un peu de pratique déjà, hein? D'accord? Je la lui donne. Très bien, Victoria. Superbe. Ouais, nous avons des gens qui sont bien avancés, hein? L'heure et l'heure, quelle différence. Meu Deus. E aí, nesses momentos, eu me dou conta do francês, quanto que é diferente. É porque não pode confundir, on ne peut pas confondre le leur, pronom complément indirect, et au leur du possessif. D'accord? Donc, ça, c'est un autre sujet. Ok, très bien. Ouais, c'est ça. Donc, je voulais vous donner quand même les principaux verbes de communication avec lesquels on va utiliser la préposition à et qui va donner lieu à l'utilisation du pronom complément indirect. Donc, on a déjà vu hein, parler à, mais on peut dire aussi téléphoner. Téléphoner à. On peut dire aussi écrire. Écrire à. Hein, répondre. Répondre à, bien sûr. Donc tout ça, ce sont des verbes qu'on va utiliser. Hein, demander, mais il y a aussi d'autres verbes. Par exemple, offrir, offrir à. D'accord? Donc par exemple, si j'offre des fleurs, j'offre des fleurs à. J'offre des fleurs à mon mari. J'offre des fleurs à mon mari. Eu dou de presente flores para meu marido. E aqui tem uma pegadinha, né? Mas vamos apenas substituir à mon mari. Qu'est-ce que ça va donner si on veut remplacer seulement à mon mari? Je. Alors, qu'est-ce que vous me dites? Oh là là, et dans les phrases négatives au passé composé? Bah, par exemple, dans une phrase négative au passé composé, par exemple, je parle à Pierre et à Marie. Au passé composé, ça va être je leur ai parlé. Et dans une phrase négative, je ne leur ai pas parlé. D'accord? Et on peut cumuler aussi avec les pronoms en et y, hein? Donc c'est encore autre chose. Hein? Là, on s'embarque dans un truc, on a besoin d'une semaine, d'immersion dans les pronoms compléments. Hein? Mais ok, ici, faisons cet exercice. En général, oui, le pronom complément direct vient avant le pronom complément indirect. Oui, je lui offre des fleurs. Alexander, je lui offre des fleurs. Très bien, je lui offre des fleurs. Et agora, gente, si a gente quiser substituir aqui des fleurs ainda, si a gente quiser substituir des fleurs, Maria, e aqui tem uma pegadinha. Ok, si c'était, par exemple, j'offre les fleurs à mon mari. Alors oui, ce serait je les offre. Mais ici, nous avons des fleurs et nous avons vu avant, dans un autre cours, que le pronom complément, il remplace les participes et les mots introduits par de. Donc, la phrase, ça va être, pardon, je lui en offre. Je lui en offre. Ok, et ça c'était ma. Ouais, c'était pas très sympa de ma part, je sais. J'ai compliqué les choses pour vous. Ah ouais, mais c'est ça, il faut sortir de sa zone de confort, hein, les amis.
Si on ne sait pas, on ne lui offre pas de fleurs. Exactement, Dominique. Dans le doute, n'offrez pas de fleurs. Alors, je vais faire une autre phrase, par exemple. Par exemple, je prête, que eu empresto, né? Je prête le livre à mon ami. Je prête le livre à mon ami. D'accord? Donc ici, on a à mon ami. Non, je vais compliquer un peu. À mes amis. Je prête le livre à mes amis. Comment est-ce qu'on va remplacer à mes amis? Comment est-ce qu'on va remplacer à mes amis? Entendi, foi nada. Não tem problema, gente. Se tiver alguém que não está entendendo muito também, porque a gente está indo um pouco mais longe hoje, né? Exatamente, Lucas. Você vai chegar nesse nível. Isso tem que ser o objetivo. A gente tem que, assim, tem que ver também o quanto que a gente ainda precisa evoluir. Ok, Leslie já colocou o nível avançado, né? Je le lui prête. Muito bom. Ah, não! É porque troquei depois. É mes amis. Donc, ça va être je prête le livre. Non, pardon. Je leur prête le livre. Je leur prête le livre. Parce que leur, ici, il vient substituer mes amis. Hein, on est bien à la troisième personne du pluriel. Maintenant, si on veut aussi substituer le livre, ça va donner, et oui, très bien, Larissa, beaucoup de personnes connaissent la réponse, je leur prête. Et agora, si on prend maintenant un peu la même chose, mais qu'on dit je prête les clés à mes voisins. Je prête les clés à mes voisins. Comment est-ce qu'on va transformer les clés, substituer les clés et également substituer à mes voisins? Je leur prête. Ok, je leur prête era para outra frase. Desculpa, porque os comentários demoram. Sim, gente, pode, vous pouvez laisser un petit pouce en l'air. Bien sûr, merci Nilsson. Très bonne idée. Très bonne idée, le petit pouce en l'air. Ah, c'est l'heure du déjeuner pour les chats. Oui, c'est l'heure du déjeuner des chats. Alors, je prête les clés à mes voisins. Oui, Glace, très bien. Victoria aussi. Ok, c'est ça, hein? Hein? On est toujours sur Instagram, oui. Je les leur prête. Ok, gente, ça va? Ouais, très bien. Bon. Spou! Je sais pas vous, mais moi, je suis fatiguée. Hein? C'était un cours avec beaucoup d'événements. Hein? On a eu un café, on a cassé la moitié de la cuisine, on a vu de la grammaire, on a été dans des niveaux bien avancés. Ouais. J'espère que vous avez appris beaucoup de choses avec moi. En tout cas, c'était très intéressant pour moi. Regardez. C'est l'heure du déjeuner, hein, on est en retard. Zouzou! Spoutnik, lui, il ne se fait pas prier, hein, pour manger. Ok, je regarde un peu vos commentaires. Ouais, je n'ai pas encore fait de vidéo sur la voix passive. Bien sûr que c'est possible une vidéo sur la voix passive. Très bien, mes amis. J'ai adoré passer ce moment avec vous. Eu adorei passar esse momento com vocês. Hoje fomos realmente bem produtivos.
Sim, obrigada, gente, por compartilhar nas redes sociais, né? Usando o hashtag francês todo dia. Tô adorando, assim, ver vocês, né? Muito bom se reunir e aproveitar esse momento um pouco mais difícil, um pouco mais esquisito, né? E aproveitar esse momento para aprender coisas. Nossa, parabéns, gente. Não tem outra palavra. Tá bom, gente? Então tá. Foi muita conversa. Muito obrigada. Eu mando muitos beijos para vocês. A pergunta é se eu vou saber encerrar aqui a transmissão. Vou sim. Então tá, gente. Até amanhã. À demain. Merci beaucoup.